Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb mus saib Ntxawg Xyooj lub tsev na. No yog Ntxawg Xyooj Channel lub tsev na. Kuj nyuam qhuav tau tshiab tshiab rau lub hli no kiag xwb. Tsev zoo nkauj na, ua tau zoo nkauj tas zog li lawm thiab. Peb sib cog mus saib seb ho zoo li cas. Yog leej twg nyiam no los ho tuaj saib thiab tuaj kawm coj mus ua qauv los tau. Nyob rau hoob lab vias nraum no kuj ua tau dav thiab muaj ob qho chaw nyob li no. Nyuam qhuav tau tshiab tshiab xwb ces tej khoom vaj khoom tsev tseem tso pawg lug lug xwb. Kuj nyob tau xis neej kawg nkaus li thiab. Thaj chaw ntawm no lub tsev no los kuj ua tau loj dav kawg nkaus li thiab nawb cov phooj ywg nawb. Peb sib cog mus saib hauv tsev seb ho zoo li cas nawb. Lub tsev no kuj tsis xev ua ntau chav pes tsawg, nws tsuas yog tias cais kiag ib sab ua chaw pw lawm xwb. Ua qhov dav dav ntawm no ces kuj yog hoob hav khej los yog hoob txais tos qhua, ces kuj tseg tau ib chav ua dav dav li no. Sab nram no nws kuj muaj chaw pw, chav pw yog plaub chav, ib chav dej na, plaub chav nyob rau sab nram no, ho sab pem muaj ib chav na. Chav kawg nkaus pub tom qhov nej pom no nws yog chav dej. Saum no kuj ntaus cov ntoo li no, txaij zeem zoo nkauj kawg nkaus li thiab na cov phooj ywg na. Lub tsev no kuj ua tau zoo xis nyob kawg kiag li lawm thiab. Peb mus saib sab tom tog tsev qab tsib taug tom no seb ho nws zoo li cas. Lub chav sab pem no yog ib lub chav uas loj kawg nkaus li thiab. Kuj tseem ua tau tshiab tshiab tas zog xwb, tsis tau muaj khoom vaj khoom tsev dab tsi li na, ua chav qhuav qhawv cia xwb. Tsis tau npaj los nyob na, nyuam qhuav tau tiav kiag no xwb. Tig rau sab tom tog tsev tom no kuj tseem tshuav av dav kawg nkaus thiab, ces lub sij hawm no qhov av uas khawb khawb nyob rau tom no ces tseem tab tom yuav pib ua dua ib lub tshiab thiab na. Yuav ua ib lub loj ib yam li lub no txawb rau qhov tom no thiab, vim rau qhov qhov av no tseem tshuav dav thiab kwv tij los tshuav coob thiab ces yuav ua ib lub rau tom no thiab, thiaj tau kwv tau tij tuaj nyob ua ke na. Nyob rau sab pem qaum tsev pem no nws kuj ua ib lub zeeg tiaj rau cov neeg uas tuaj muag tsiaj muag txhu, lawv kuj los nres rau lub loom tiaj li no, kuj yog xis nyob kawg nkaus. Nyob rau lub tsev no ces yeej txhua txhua hnub los yog txhua txhua tag kis ces peb yuav sib cog saib los yog zaum ntsia lawv ua luam tsiaj txhu nyob rau ntawm lub tiaj no xwb. Txhua txhua hnub tsheb yeej nres puv nkaus tiaj li no. Kev laj kev luam kuj nyob kiag ntawm yus ib sab lawm xwb, kuj yog ib qho zoo thiab xis nyob kawg nkaus na cov phooj ywg na. Rov qab tig rau sab tom ncauj ke yuav los rau tom kev no, kuj nyob npuab kiag rau ntawm txoj kev yas. Lub tsev nyob rau ntawm hauv ntej no yog ib lub tab laj na, ua ib lub hab tab laj muag khoom na, muag khoom rau cov neeg dua kev lawv tau yuav noj yuav haus tej. Lub rooj vag nkag los lub tsev nws kuj nyob rau tom no, txoj ncauj ke los kuj yog los rau qhov no na. Lub me nyuam hab ntaub xiav xiav tom no los kuj yog qhov av no thiab. Kuj yog rub ntaub tom no, ib tug ntxhais Nplog nws kuj tuaj thov rub ntaub qhov av tom no. muag khoom uas noj khoom haus rau cov tub lag tub luam uas tuaj ua lag ua luam muag tsiaj muag txhu nyob rau ntawm thaj chaw no. Kuj yog ib qho chaw xis nyob kawg nkaus na cov phooj ywg nawb. Qhov av ntawm no kuj yog ib qho av zoo kawg nkaus lawm thiab. Lub vaj lub tsev no los kuj ua tau zoo lawm thiab, yog leej twg xav paub xav pom xav kawm thiab mus ua pauv vaj ua tsev los tuaj kawm tau lawm. Peb muab tso rau sawv daws saib ua kev kawm nyob rau saum huab saum cua xwb. Txawm ho tsis zoo raws li sawv daws lub siab nyiam siab ntshaw los sawv daws txhob xav li cas rau na cov phooj ywg. Peb sib coj saib li no xwb na, muaj lwm zaus mam li ho saib dua lub tshia.